А ме сідз. Сералыштны локті. Талунъя тӧвся рытӧ октябрь шӧринын мунас медводдза юркарса коми КВН. Тайӧ вермасьӧмӧ пырӧдчӧны вит котыр: Кулӧмдін землячестволӧн «Курас карас» нима команда, коми культура шӧринлӧн «Километръяс», «Ми чукӧрлӧн» «Антибольгысьяс», Коми национальнӧй гимназиялӧн «Майбыръяс» да Кӧрткерӧс районса «Одыбса репасъяс». Позируй, пока ловъя. Пока ловъя, позируй. Ми локтім муртса водзджык да веськалім репетиция вылӧ. КВНщикъяс нӧшта тэрмасисны видлавны ассьыныс номеръяс да пыртісны бӧръя вежӧмъяс. Сэсся нуӧдісны жеребьёвка, коді кор петас сцена вылӧ. Коймӧдӧн, «Майбыръяс» коймӧдӧн. Залӧ тэрмасьтӧг чукӧртчисны видзӧдысьяс. Быдӧн на пиысь виччысис коми КВН-ысь мыйкӧ аслыспӧлӧс шензьӧдана тор. Но медсясӧ, дерт, гаж, коми шмонь, и медым эськӧ водзӧ вылӧ, водзӧ, шуам сідзи, кыпалмис, и Сыктывкарса коми КВН муніс водзӧ, восьлаліс, унджык команда вӧлі. Тавося КВН-ын котыръяс кутасны вермасьны куим конкурсын: тӧдмасьӧм, видеоконкурс да музыкальнӧй петкӧдчӧм. Ставӧн, буракӧ, дасьӧсь, позьӧ заводитны. Иван Электрик дзоля дырйи сюйлӧма чуньсӧ розеткаа да, буракӧ, ок ёна кажитчӧма. А ӧні студент-историк тӧдӧ не сӧмын быдӧн вӧч оланпас, но и коді кутшӧм розьысь петӧма. Ми Одыбысь. Одыбса репас. Главнӧй, зэв гажа. Быд лун вежлалім. Уна репетируйтчӧны? Ёна. Ёна, быд лун полчаса. Полчаса? Да. А ми по ходу дела. Сідзи, ми вот челядькӧд уджалам, ми вот биг мозыс репетируйтчам, телефон пыр репетируйтам. Быд ногыс, кыдзи артмас. Да миян ожиданиеыс медся ёна повзьӧ да, конкурсъясысь ми огӧ пов. Ми ёнджыка ожиданиеысь, ми Ми джын кывсӧ локтігӧн вунӧдім. Сочинитам на ходу. Мыйкӧ сӧрыштам дай. Нечего, абу тӧвнас делӧыс вӧлӧма сідзкӧ. А тӧвнас кӧ, сідз сёръя вылас кӧ, уси кыткӧ косявны вермис. Сэки бы мый подругад висьтав. Ой, Рейли, олӧм чожа сэтӧдз бы ковмис ветлӧдлыны татшӧм сёръя бӧрти. 10-ӧд во нин коми КВН-ын ассьыныс вежӧр песӧны «Километръяс». Тавося участникъяс костын тайӧ медся верстьӧ котыр. Пригороднӧй совхозын заводитӧмаӧсь начкысьны. Кывлі, налӧн эм ӧти мӧс, коді сэтшӧма овны кӧсйӧ, мый оз сӧмын лысьты, но и колькваӧ вайӧ. Тӧв йылӧн пышкайӧ бесотӧга вылысь оз усь. Шковгис лыйис вашляк. Ня! Чайта. «Майбыръяс». Кытысь локтінныд? КНГ. Коми национальнӧй гимназия. Дырӧ дасьтысьныд? Ог куж шунысӧ, кык вежон. Постоянно, быд лун. 10 час рытӧдз. Кымынсянь? Ӧкмыссянь? Квайт. Квайтсянь 10-ӧдз? Да. Кык вежон. Кык вежон. Кутшӧм конкурсысь медся ёна палан, гашкӧ? Ме ог тӧд. Некутшӧмысь. Да, юаласны жӧ, ай сійӧ. А ну! Бара нин ме вылӧ казьтыся. Миян командаын шусьӧ «Курас карас», Кулӧмдін землячество карса. Вот ставным тайӧ ми. Но висьталӧй. Кыдз сьӧкыд. Кадыс эз пантасьлынысӧ, ми тӧрыт-первойысь репетируйтім. Татшӧмтор он жӧ шу. Но тадзи, тадзи. Эг, дерт, ми репетируйтчим, дасьтысим, мыйкӧ ставным уджалам, ставным велӧдчам да. Элясянныд? Мый? Мыйкӧ висьӧда? А, ичӧт, вот эстӧн, эстӧн, ичӧт, эстӧн, вот эстӧн мышкам, ичӧт, ичӧт, вот гыжалӧ тэнӧ, вӧрзьытлы мыйкӧ не то. О, тадз, тадз. Аттьӧ, аттьӧ, зэв ёна лудіс. О, ичӧт, ичӧт, а, кок пыдӧсӧ лудіс. А сідз менӧ сэсся нимен оз беспокоит. Всё, менам ог кӧсйы тӧдны, мунанныд армияӧ. А, ме вунӧді. Тайӧ батьӧ тіян козин ыстіс. Дерт, татшӧм висьӧмӧн армияӧ мунны оз позь. Кӧні на тӧрнитӧ мыйкӧ лудӧ. Жюриын пукалӧны миян ёртъяс, а ме пукси зритель пыдди талун. Но мен зэв интереснӧ тасянь видзӧдлынысӧ. Ме век сэні, Коми КВН вылас. И тасянь меным окота талун видзӧдлыны ворсӧмъяссӧ. То, кодкӧ мен отсыштӧй. О, то, мича зон, час мен отсыштӧй. Смотри. Дасьтысьнысӧ миянлы, дерт, вӧлі сьӧкыд, сы вӧсна мый неважӧн на сӧмын миян муніс «Фурор» форум, «Антибольбигысьяс» команда, тайӧ ми котырлӧн команда. И миян зэв этша кадыс вӧлі, сы вӧсна мый уна вын муніс «Фурор» вылӧ. Но миян сэтшӧм том йӧзлы лӧсялана, зэв позитивнӧй, ме эськӧ шуи. Видзӧдлӧ, берлогъяс кӧсйисны локны торйӧд на, но эз артмы, лямпаяс чегъясьӧмаӧсь кӧръяс улын. Километръяс сёйӧмаӧсь 900, 90, 9 килограмм яй да ломаӧсь тонна метръясӧн. Каджга Марина. Значит, кодлы колӧ юрас каджгас. Марина уджалӧ охранник вышибалаӧн садикын. Тадз командаяс петкӧдчисны медводдза конкурсын. Жюри тэчис лыдпасъяс, петкӧдчисны лидеръяс. Лидеръясӧн лоины «Километръяс», «Курас карас» да «Антибольгысьяс». Налӧн вӧлі 5 баллӧн. Мӧдӧд петкӧдчӧм — видеоконкурс. Темаыс сылӧн тешкодь жӧ: «Ме да бара ме». Тайӧ петкӧдчӧмын котыръяслы вӧлі колӧ дженьыдика висьтавны ас йылысь да олӧм вылӧ аслас видзӧдлас йылысь. Видзӧдлам, мый артмӧма. Пымын кольчча тӧв вылын, и кольчча биӧн син пытшкын, тӧв лолалӧмӧн тэнад киын. И чужӧм панын кӧдзыдлім, мый сьӧлӧмын абу пым, ме локта тӧдын югыд би. Вежӧрсявтӧ зонмӧ ёсь. Но киыш тэ на, киыш. Бӧръя конкурсӧн лои шылада петкӧдчӧм. Тані командаяс петкӧдлісны сьылӧм отсӧгӧн шмонитны кужӧм. Буракӧ, медся гажа артмис тайӧ петкӧдчӧмыс. Такси Жень. Пырас и петас быд рузьӧ. Видза оланныд, дона челядь. Заводитам коми кыв урок. И талун ми тіянкӧд кутам велӧдны коми диалектъяс. Сідз ва квартирад. Ӧтарӧ больганы тырмас тіянлы. А мый нӧ сэсся карны? Кыкӧд кодь пуксьӧмаӧсь, мый пӧ карны сэсся. Ми абу ӧткодьӧсь. Тэ эськӧ мыйӧн нӧ торъяланныд? Кутшӧм мыйӧн торъялам, мона ӧд гӧгӧрвоа. Мыйӧн нӧ, петкӧдлы, мыйӧн тэ торъяланныд. Ми Иж Вичмасаяс, участвуйтам олимпиадаясын. А кӧн миян талун Удора? А туй только абу октӧмаӧсь. Невна, сэки талун медъялӧны. А Прилужье кытчӧ талун волӧма? Йӧла мунӧмаӧсь, Кировысь. Абу жӧ кад кежлӧ воӧмаӧсь. Сыктывдін, Сыктывдін тай на воӧма. Начальствоыс Кулӧмдінса, да дисциплина сразу тӧдчӧ. А тэ Кулӧмдін. А тэ мыйла гӧгӧрбок ныртӧ сюян? Но тэ Кулӧмдін, но тэ вообще оськолом. Помасис бӧръя петкӧдчӧм. Жюри муніс пыді комнатаӧ вӧчны кывкӧртӧдъяс да бӧрйыны вермысьясӧс. Тайӧ кадӧ видзӧдысьясӧс гажӧдісны ставныслы тӧдса изьваса бандерлогъяс. Тайӧ вӧлі быдса мастер-класс. Но, мый тіян бурторйыс эм? Японское саке. И кутшӧм сійӧ? Во. О. Давай кисьтав. Но, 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 мый нӧ тайӧ несерьёзно? О! Изьваса. Изьваса. Ещӧ. Саке. На, вот. Ещӧ выйым. Вай, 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 вай. Ещӧ абу. Абу. Японское саке, коді юӧ, дзик пыр саке. Эн вунӧдӧй коми кывъяссӧ, эн вунӧдӧй миянӧс бандерлогъясӧс. Волӧй миян дорӧ, миянлӧн ещӧ на дельнӧйджык. Недыр мысти жюри вӧлі дась висьтавны кывкӧртӧдъяс. Коймӧд места вичмис «Антибольгысьяс» котырлы. Мӧдӧд места лои сетӧма «Километръяс» котырлы. Кулӧмдінса землячестволӧн «Курас-карас» котыр босьтіс медводдза места. Коми КВН. Мыйысь виччысьӧ, мый, гашкӧ, артмис, мый эз артмы? Мый огӧ босьтӧй первое место. Збыль, кор миян вӧлі первойя чукӧртчылӧмыс, ме, но, аслам нывъяслы да зонъяслы шуа, мися, на республиканском уровне Скӧрӧдумсаяс, но, Усть-Куломский район босьтіс первое место, мися, кровь из носа, Сыктывкарскӧй вылас должен Усть-Куломское землячество босьтны первое место. Мися, он на кӧсйӧ уджавны, всё, лучше огӧ ворсӧй. Ура!